Ov, ih hnoi naaiv 3 hlaax 12, yie faaux taux ndau spa, spa daaih orqc. Taux spa daaih buatc wuov norm njang naaiv gengh nzueic gau. Naaiv spa nyei njang oc. Ov, maaih butv biauv gengh nzueic gau orqc. Yaac maaih njang longc. Naaiv spa aeqv, zoih oc. Mv butv biauv naaiv gengh longc gau orqc. Mienh muoz aac, mbuo duqv daaih jiex wuov buoqv nor, yiem go yiem fatv nyei mienh nor, daaih jiex wuov buoqv se buatc jiex nyei, mv gaengh daaih jiex wuov buoqv nyungc. Mbuo cuotv naaiv nziaauc oc, daaih yie mbuo naaiv spa nziaauc oc. Yie mbuo ba'hnyangx daaih naaiv hnyangx zungv maaih huaav Meiv Guoqv nyei muoz-doic lo haic, Taiv-Guoqv, Taiv-Laan, huaav ninh mbuo nyei han guangv han norm dorngx zungv maaih. Jiex janx nyei mienh nor, ninh mbuo maaih muoz-doic zungv daaih nziaauc nyei orqc. Ov, naaiv yie zuqc lauh dien daaih taux naaiv buatc mv buoqv biuv biangh haiz nyungc gengh nzueic gau. Buoqv biauv naaiv deic-bung zuqc yiem nyei orqc. Yie mbuo naaiv deic-bung mv hlo lorqc naaiv, yie mbuo naaiv spa guov hemx nyei hnangv. Mv zeiz wuov mv hnangv ndiev, mv hnangv nyei wuov ndiev bung domh dorngx orqc. Yie mbuo naaiv, yie mbuo naaiv hemx haic orqc, naaiv deic-bung daaih mv jangv, hemx nyei. Aeqv, naaiv spa nyungc naaiv maaih du lịch camv haic daaih orqc. Naaiv ndau haaix nyungc mienh mienh janx janx go fatv ninh mbuo zungv daaih naaiv nziaauc orqc. Mienh muoz maaih deix mv gaengh daaih jiex nyungc, daaih naaiv caux yie mbuo nziaauc oc. Daaih mangc yie mbuo deic-bung. Mv dauh naaiv ngày mông nyei, yie mbuo zungv caux ninh mbuo zoux doic nyei. Mv deix naaiv janx, janx du lịch camv daic oc. Ov, ndau deix ndiangx gengh nzueic gau orqc. Wuov ndiangx naaiv ninh ganh zuangx daaih naaiv, ninh mbuo janx ninh mbuo zoux daaih ninh mbuo zuangx ga'naaiv njang hlen nor, zoux daaih zuangx daaih zoux gaengh orqc. Ninh mbuo njang hlen naaiv, gengh zuangx daaih longc gau, mv buov ndiangx gengh nzueic gau loh. Ov, buov ndiangx naaiv nzueic haic oc. Ov, naaiv maaih deix du lịch cuotv daaih ndau njang hlen nziaauc. Naaiv norm njang naaiv ndo haic oc. Naaiv maaih mbiauz camv gau loh. Maaih mbiauz camv gau, mbuo mv haih naaic duqv ninh nyanc orqc. Ov, mangc gaax ninh mbuo zoux naaiv, zei naaiv ninh mbuo zoux gaengh naaiv nzueic gau. Buov ndiangx naaiv yie hec nzueic naaiv janx zuangx daaih oc. Naaiv ninh mbuo zuangx daaih zoux gaengh za'gengh nzueic gau loh. Ga'naaiv ninh mbuo nyei spa nyei biauv hnangv nor oc. Naaiv ninh mbuo nyei, norm naaiv ninh mbuo nyei maaih huox guaanx. Ov, naaiv, norm naaiv ninh mbuo siou dingc oc. Norm naaiv ninh mbuo siou dingc. Deix du lịch oc, deix du lịch. Mv norm jaang taux naaiv ninh jomc aqv oc. Taux naaiv ninh jomc aqv. Taux naaiv ninh jomc liuz. O, gaax ninh mbuo deix khách sạn biauv gengh hoz gau, zien, yietc norm hei naaiv gengh zien biauv gengh longc gau loh. Naaiv hoàn thành du lịch, hoàn thành daaih naaiv yiem o, norm Sapa naaiv biauv gengh longc haic naaiv. Gengh janx mienh haaix norm dorngx aengx go muoz-doic, janx-zei haaix nyungc janx zungv hoàn thành daaih naaiv oc. Diex i doic, doic mv dauh, diex du lịch ndau naaiv, ziex naaiv nziaauc. Ga'naaiv deix nzangv ô tô naaiv gengh camv haic. O, ganh mbuo nyei, wuov ndau wuov ninh mbuo janx-zei nyei waac gorngv se mborqv mborngx nor wuov nyei ganh nyungc waac yie mv hiuv lorqc. Naaiv ninh mbuo norm dorngx naaiv mborqv mborngx i qongx aqv oc. Ganh bieqc nzangv gengh camv. O, naaiv norm naaiv siou tiqv dongh norm naaiv. Mv baac norm nyei gorngv dorngx hnangv norm, zeiz siou tiqv dongh norm. Ninh mbuo siou tiqv maaih ga'naaiv nyanc dongh norm oc. Naaiv ninh mbuo siou tiqv. Mienh muoz mangc gaax deix ô tô camv haic oc. O, mienh muoz mangc gaax ninh mbuo norm mbiqc cie nyei baengh naaiv gengh camv gau naaiv. Camv nyei oc, naaiv ninh mbuo mbiqc cie camv nyei naaiv. O, naaiv Sapa nyei dorngx, ninh mbuo mbiqc cie nyei dorngx naaiv, naaiv norm dorngx aengx mbiqc se hnangv nor. Ziex norm dorngx nyei lorqc. Mangc gaax mv buoqv biauv, mangc gaax zien ninh mbuo khách sạn nyei biauv naaiv. Ninh mbuo du lịch biauv haaix dauh taux naaiv ninh mbuo dingh mv buoqv biauv maaih nyanc hopv longc haic oc. Mv buoqv cie gengh zien mbaih ti mbaih deic. Mv deix ninh mbuo nyei wuov nyungc ga'naaiv cie oc, xe điện wuov oc. Mv buoqv biauv naaiv yietc norm jiex yietc norm gengh longc haic oc, mv buoqv biauv aqv. O, ga'jangc zaangc lai ni. Zaangc jienv lai, zaangc jienv biangh. O, deix lai nyaux naaiv benx oc. Siec haic o naaic. Faaux biangh nzengc loh. norm ziangh dorngx zoux ga'nangc ziangx. Maaih camv maaih janx wuov. O, baengh biauv nzueic oc. Hello. Mbuo fangx giex. Norm zuqc nzengc, norm zuqc zoux daaih.